Puilano subscribe tai library di ketal-ketal video buskango. Christmas bani belai no tai tong thotok tai cha thotok tobo tong thogo tai mabo man thogo kaham kamung tai kaham jumung seng sini hayakeba cheng kelai jago sini December 1 तारिख hayakeba 2 तारिख ni theke jeng 4 तारिख jora sini Christmas bani songja jago tamokhe seng belai no tong thotok sa thotok hano hai seng buskangi boshoro December ni tai 2-3 तारिख jora seng Christmas banik no nai manai belai no nai thotok kanmung tai koina tai mathia sing belai no nai thotok nuk thotok mapo man thogo tamokhe tai rang butang hayakeba chungjang nai hayakeba kanjang nai hayakeba chajang nai belai no kaham jeng man thogo sini Christmas banik go belai no tong thotok tai sa thotok aw phaidi sung norok puilani simi pai thak jora o video no nai tongdi tai mf channel bai kurungai tongdi asuno joto ani chai okra chakra te brom ganang rong no belai no hambai sini channel no tai subscribe like nani ta po di mf channel no
Ya Pak, pesyak korbri tam komsa.